video medap ong·genna Impl Malikniko anga na·simangna da·alba video ra·baskaenga. Batanggimin salo Banggal baksa aro Garo me·chik photo ka·e social media-o upload ka·gipani gimin anga aganatna am·enga. Acha Impl Malik, na·ara maini gimin Banggal baksa photo ka·gipani gimin maina sakskaenga? Ma na·aba Banggal baksa link donga? Na·aba Banggalko ra·eming Banggal a·songchi roebo. Unosa na·a namgen. Maina ua A·chikrang Banggalko mikchaode last-ode Garo Hills-ni an·chingko da·omingengaba mo. Garo Hills ong·jawaha Banggal Hills ong·skagnok. An·ching A·chik me·chikrang Banggalko ra·ode. Bate agane skie ra·ani pal na·a indakse chakpila dakenga mo. An·tangba Banggal baksa link dongen na·a chaka dakenga mo. Bate nang·gita anggita dakgipa skie ra·ani palara batesa ge·etna nanga mo. Nang·ni ge·etanaba A·chik me·chikrangoniba namgiparangde Banggal me·asaming photo ka·e upload ka·jawa, social media-o upload ka·jawa. Nang·gita dakgipasa social media-o upload ka·gen, Banggalming photo ka·ede nang·gita dakgipaskasa upload ka·gen. Na·ara jegita aganoba gisik dongja, taning dongja, kra·chakna mikil dongja. Undakenbana na·ara aro video-rangkoba na·ade ong·si ong·si watna man·aia. Na·ade jegita aganoba kra·chakja, na·ade mikil dongja aro taning dongja. Nang·ni dakanade gimik gimikde dakjawa. Na·asa an·tangni panties-rangko mesokatenga, an·tangni sok paksa dal·datarangko mesokatenga, aro jonggipako paksma teteterang mesokenga mo. Haida basakobade na·ade an·tang ka·machinikoba na·ade jonggipakon tetetnaba donga mo. Ugri sawa agana man·a, haida nang·ni gisikode da·oba na·ade ka·machiko tetetnaba chance ra·e roengnaba donga. Da·ode na·ara mo, jonggipako paksmal tetetjok. Da·ode na·a an·tangni ka·machiko ainao niming teteming upload ka·atbone. Sala kratcha·na mikil grigipa na·a. Namana aganatgipakode na·ade ong·gija dakesa chanchienga. Maniatenga, saiatenga, inesa na·ade ulta viral ka·atenga da ning mo. Indiba nang·ko dal·dalgipa manderangde nang·kode namgninasa aganatengachim aro nang·na bate ma·sigiparangde, angna bate ma·sigiparangde nang·kode namanasa aganatengachim, indiba na·ara ukora namana aganatenga ine chanchija, manengenga, saenga inesa aganatenga mo. Na aganenga mo. Ingipaba bang·aia, ka·sagipaba bang·aia inema aganenga mo. Mande na·jokona ka·de ka·saigen, indiba manderangna maina aganengana nang·ni video ong·gija dake tariani giminsa nang·kode manengenga, saenga. Indakpile aganaton na·ara mikilgri dake mingona upload ka·roenga ba video-ko tarienga, ong·si ong·si tarienga. Uni giminsa nang·ko manderangde indake aganatenga. Oe bibin ka·de ka·saia gimikan, mande na·jokona sawade ka·sajawa, mande na·de a·gilsakan ka·saigen. Indakoba nang·ni video tariani krisa gimikan aganatenga. Nang·na ka·sagipade Banggal mikron samsa kela dakgiparangsa nang·kode namba namnikenga. Ua mikron dake samsa kelagiparangsa nang·nade ka·saenga mo. Dagimbana na·ade Banggal a·songchi angbo, Banggalkon segipa ra·bo, A·chik a·songo donggija. An·chinga A·chik a·songo dongode, ra·ako nikode Banggalrangkoba, Banggalarako ra·tokpagen manderangba. Dagimbana na·ade an·tangde Banggal a·songchi angeming donggilaibojok. Mikilgrigipa na·a Banggalkon ra·bo, Banggalkon robo, Banggalmingan dongbo na·a.